Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ lawn peuˬ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ aˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ tawn maˇ k'ai sheˍ htaˇ, awˬ lawn peuˬ teˇ tawn G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve awˬ lawn peuˬ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh-a le. Awˬ lawn peuˬ teˇ hpu Saˍlaˍ 117 k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. လူမျိုးအပေါင်းတို့၊ လူမျိုးအပေါင်းတို့၊ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူနွယ်အပေါင်းတို့၊ အလိုချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါတို့၌ ကရုဏာတော်ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် အစဉ်မြဲတည်။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ လူမျိုးအပေါင်းတို့၊ ထာဝရဘုရားကို ချီးမွမ်းကြလော့။ လူနွယ်အပေါင်းတို့၊ အလိုချီးမွမ်းကြလော့။ အကြောင်းမူကား ငါတို့၌ ကရုဏာတော်ကြီးလှ၏။ ထာဝရဘုရား၏ သစ္စာတော်သည် အစဉ်မြဲတည်။ ဟာလေလုယာ၊ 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 ဟာလေလုယာ။ Ngaˬ hui nyiˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ Yeˍsuˆ cawˇ taˍ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh-a le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ sha ha lehˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a geh teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh piˇ-a yoˬ le. အသက်ရှင်သည် ယေရှုကြောင့်သာ သီချင်းဆိုသည်။ ယေရှုကြောင့်သာ ပြည့်စုံသည်။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ လွတ်မြောက်ခြင်း၊ ယေရှုကြောင့်သာ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ယေရှုကြောင့်သာ ဖြောင့်မတ်ခြင်း၊ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ အကြီးမြတ်ဆုံး သီချင်းရှင်နဲ့အတူ ကာလထက် ကိုယ်တော်သက်စွန့်ပြီး လောကီသားတွေ နားမလည်နိုင်တဲ့ အသွေးတော်နဲ့ ကိုယ်တော်ရွေးခဲ့ပြီး အသက်ထာဝရ ကိုယ်တော်ပေးခဲ့ပြီး လက်ခံသောသူအတွက် ဒါ Yeˍsuˆ ကြောင့်သာ အသက်ရှင်သည်။ ယေရှုကြောင့်သာ သီချင်းဆိုသည်။ ယေရှုကြောင့်သာ ပြည့်စုံသည်။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ လွတ်မြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဝမ်းမြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဖြောင့်မတ်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ညစ်ပေတဲ့ ဒီဖြစ်ဆိုးများကို တွေ့တော်နဲ့ စင်အောင် စေခဲ့ပြီး ဖြောင့်မတ်ခြင်းမွေအား သူအပိုင်ပေးခဲ့။ ပတိတော်တိုင်း သူစေလွှတ်ခဲ့ပြီး အနူးညံ့ဆုံး သန့်ရှင်းဝိညာဉ် နေ့ရက်တိုင်း စင်မြဲ သူပါရှိခဲ့။ ယေရှုကြောင့်သာ အသက်ရှင်သည်။ ယေရှုကြောင့်သာ သီချင်းဆိုသည်။ ယေရှုကြောင့်သာ ပြည့်စုံသည်။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ လွတ်မြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဝမ်းမြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဖြောင့်မတ်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ အသက်ရှင်သည်။ ယေရှုကြောင့်သာ သီချင်းဆိုသည်။ ယေရှုကြောင့်သာ ပြည့်စုံသည်။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်သာ လွတ်မြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဝမ်းမြောက်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်သာ ဖြောင့်မတ်ခြင်း။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ ယေရှုကြောင့်ပဲ။ Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a hpfuhˇ htawˇ, ngaˬ hui paˇ lo leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ yanˇ le le te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ကိုယ်တော်ရှိနေတယ် k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. cawˬ te leh le, yaꞈ yaꞈ k'o paiˍ taˍ tuˬ k'o dawˇ shiˍ te leh, ngaˬ nehˬ shiˍ taˍ yehˬ tuˬ hpeꞈ sheˍ kehˬ. Yaꞈ htehˇ tiˉ caˇ miˬ a hpawˇ mehˍ lo, a geh ve miˬ baˬ le. Chi chi nyi taˍ sheˍ k'o dawˇ shiˍ te leh, teˇ mehˍ taˇ shiˍ taˍ yehˬ hpawˇ tuˬ peˇ mehˍ. Neˇ yehˬ chi daiˇ maˇ k'o nawˬ yehˬ yuˬ naˍ te hkanˍ suh miˬ paˍ lo te lo leh, Yeˍsuˆ dawˇ caˇ taˍ laˇ mehˍ neˇ naˍ g'aˇ hteh mvuhˇ dawˇ k'o dawˇ shiˍ nyi heˆ. Neˇ yehˬ chi daiˇ maˇ k'o nawˬ yehˬ yuˬ naˍ te hkanˍ suh yaˇ miˬ paˍ lo te lo leh, Yeˍsuˆ dawˇ caˇ taˍ laˇ mehˍ neˇ naˍ g'aˇ hteh mvuhˇ dawˇ paˍ k'o dawˇ shiˍ nyi k'o dawˇ shiˍ nyi. Htaꞈ teˇ g'aˇ le le nyi a taˇ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ htaˇ taˍ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ leh, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh taˍ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shaˉ hawˇ ve taˇ tuˬ hk'e le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ teˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkawˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ suh iˉ mawˇ tuˬ htaꞈ oˇ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Nyi teˇ mawˇ sheˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ ehˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon taˇ zuhꞈ taˇ cawˬ chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ jaˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ, cawˬ ha dawˇ hkiˇ leh k'awꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh taˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ hk'oˆ shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ jaˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh cawˬ jaˇ yoˬ. Nawˬ maꞈ hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaꞈ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ. Shu ngaˬ htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpaˇ htaꞈ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpaˇ htaꞈ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mehˬ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ KLBBS liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, haꞈ ve shaw ve hk'aˬ hk'e awˬ hpfuhˇ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ ciˇ baˬ. Chi taw taw haꞈ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh yawˇ ve bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ miˬ maˇ shu chehˇ kuiˬ maˇ shu kanˉ te ve, a shaꞈ taˇ leh yawˇ bon chi aꞈ maˇ dawˇ haˍ. Dawˇ te gaˇ te jaˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Htawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Yuˇ daꞈ taˍ, a pa yuˇ daꞈ taˍ, g'a nawˬ daꞈ taˍ ve tuˬ ve hkanˍ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Maˇ hoꞈ ve yaꞈ k'aw hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, haꞈ ve shaˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Chi taw taw haꞈ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi chiˇ mvuh yawˇ ve bon uiˍ jaˇ. Mvuhˇ miˬ maˇ shu chehˇ kuiˬ maˇ shu kanˉ te ve, a shaꞈ taˇ leh yawˇ bon chi aꞈ maˇ dawˇ haˍ. Dawˇ te gaˇ te jaˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yuˬ daꞈ taˍ, a pa yuˬ daꞈ taˍ. G'a tawˍ daꞈ taˍ ve tuˬ ve hkanˍ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Mvuhˇmiˬ maˇ shu chehˇ kuiˬ maˇ shu kaˇ te ve, a shaꞈ taˍ leh yawˇ mawˇ chi a maˇ dawˇ ha. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ caˇ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ. Tawˇ hkawˇ chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu yuˬ tawˆ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, yuˬ daꞈ taˍ, a pa yuˬ daꞈ taˍ. G'a tawˍ daꞈ taˍ ve tuˬ ve hkanˍ ve haꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˇ leh, shu nawˬ hkaˇ g'awˬ hk'oˆ g'a hawˬ teˇ tawn lo chehˇ ve yaˇ ehˉ neˇ naˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ meh liꞈ hkawˇ k'ai ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. tuˬ yeˇ daꞈ, yaꞈ yuˬ daꞈ tehꞈ yeˇ, yaꞈ suhˉ leh co-e myaˇ shiˍ suhˍ tiꞈ daꞈ, shehˍ tehꞈ neˇ mehˍ tuˬ, dawˇ piˇ lo, suhˍ daꞈ piˇ hpaˍ iˉ, tuˬ yeˇ suhˍ lo tuˬ nawˬ to iˉ awˬ, shehˍ tehꞈ co-e myaˇ peꞈ g'uˇ baˬ. Tuˬ yeˇ suhˍ lo tuˬ nawˬ to iˉ awˬ, shehˍ tehꞈ co-e myaˇ peꞈ g'uˇ baˬ. Ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu taˇ shaw chehˇ htaˇ, awˬ chawˇ miˬ suhˍ ve liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ tawˇ seˍ yaˇ shaw lehˬ zeˍ, ဒုက္ခဆင်းရဲကြီးစွာ ခံရတတ်ပေရှာ။ သစ္စာခိုင်လုံသည်။ ရဲရင့်ခြင်းက ဂုဏ်ယူစရာကောင်းသည်။ မိဘနှင့်ဝေးကွာခြင်း အစိတ်တရားကြားမှာ ခရစ်တော်ဆရာ ထမ်းရွက်ခဲ့သူမို့ပါ။ မမရိုးသားသန်နနာခံလွန်းသည်။ ဘဝနုနုလေးမှာ သွေးချေဦးဖူးပြီ။ ဒုက္ခဆင်းရဲခြင်း စိတ်အားငယ်ရွှင်ပေးပါ။ ဘုရားမြတ်တော်ခရစ်တော်အတွက် တာသက်ဆုံးတာ နေပူဒဏ်ကြားမှာ ရုန်းကန်ခဲ့ရှာ ဝမ်းဝမ်း Taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ piˇ shaˉ. Daꞈ ve hk'a peu-eˬ leh biˇ ve laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ peunˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nawˬ hkui paˇ law jiˆ gaˬ la leh, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ tuˬ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ puiˉ htawˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ laˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a hk'e le laˬ ve maˇ heˆ leh, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a ciˉ yuˬ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh teˇ nyi hk'a maˇ suh leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh cawˬ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htawˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ leh teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh hk'aw naꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ law nyi taˍ ve ပြဇာတ် te maˍ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. Hello. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ awˬ lawn. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ 1788 hk'awꞈ, August ha pa 9 nyi htaˇ, American mvuhˇmiˬ Moreton venˇ lo bon kanˉ te paˍ saˍ laꞈ lonˉ Johnson leh Abigail geh lo paw la taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lehˬ, a shaꞈ i chehˇ htaˇ kaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ 3 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ, yawˇ mvuhˇmiˬ ve liꞈ htaꞈ g'a peuˬ leh, 12 hk'awꞈ htaˇ Greek liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a taˉ peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, kawˇleˆ taˆ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ g'a taˉ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, bon kanˉ te paˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htawˇ, kawˇleˆ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ chawˇ htaꞈ pa taw yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai taˉ ve yoˬ. Yawˇ awˬ chawˇ te ve Jacob Eames meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve maˇ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ tawˇ g'aw daꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ lo le, awˬ ceuˬ chi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh maˇ cawˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ hk'aˇ yawˇ cawˬ la ve. Awˬ chawˇ awˬ tehˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ chehˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Cawˬ maˇ cawˬ, awˬ chawˇ nawˬ maˇ shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha k'o leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui aꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ a k'o hk'e leh, aˬ ma te tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ chi ma ma ngaˬ hui geh lo gaˬ la-o. Nawˬ hk'a lehˬ dawˇ nyi nyi awˬ chawˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, kawˇleˆ henˇ awˬ peuˬ leh a shaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ chawˇ Jacob Eames ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, hpaˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ, Liꞈ hpu htawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ tehꞈ dawˇ leh, nyi ma shoꞈ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ pa g'a kaˇ htaˇ nyi ma zuhˆ jaˇ ve yoˬ. A pa neˬ-a, G'uiˬsha meh awˬ tehˬ maˇ cawˬ law k'oˆ-e. Oˇ, yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha cawˬ ve mehˬ, awˬ tehˬ na na cawˬ ve mehˬ, hk'e maˇ k'oˆ mehˬ. Maˇ heˆ, maˇ heˆ, maˇ cawˬ, a pa awˬ tehˬ maˇ cawˬ. Oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ nawˬ hpiˇ jaˇ-oˬ ve, hpiˇ jaˇ-oˬ. Oˇ, yaˇ paˍ chi meh hk'e maˇ na law neˬ, g'oˇ htoˇ. Awˬ e lehˬ, yaˇ paˍ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ leh, hawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo lawˬ hkawˇ leh bon lawˬ ve. Ngaˬ yaˇ paˍ cawˬ k'oˆ lehˬ maˍ haˍ jaˇ. G'uiˬsha laꞈ shawˉ hk'aw chi a piˇ a shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve laꞈ shawˉ hk'aw chi a laˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ, awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ htaꞈ jaˇ leh laꞈ k'a hk'aw lo hkanˍ suh laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ awˬ hk'aw pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ shawˉ hk'aw chi a leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ jaˇ leh, chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ lawn leh yawˇ chi beuꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi leh, yawˇ ve g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, yawˇ ve a shu paˍ hpehꞈ ve ceˇ caˬ shaˍ laꞈ Eˇfraˍinˍ Jackson geh teˇ haˉ ca haˉ tuˬ dawˇ leh k'ai ve yoˬ. Yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve a shu paˍ maˇ chehˇ. Yawˇ ve a shu paˍ geh teˇ geh kanˉ te chaw yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu paˍ kaꞈ maˇ mawˬ mawˬ jaˇ-oˬ. Ngaˬ a shu paˍ geh ca geh keu keu chaˇ chehˇ naˍ. Awˬ, chehˇ-oˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ ma loˍ le naˍ? Ngaˬ a shu paˍ leh mawˬ daꞈ gaˇ leh. Awˬ, a shu paˍ maˇ chehˇ sheˍ yaˇ, yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai shawˍ. Aˬ htoꞈ ma loˍ le naˍ? Meuˇ laˇ nehˉ hk'aw meuˇ laˇ. Saˍ laꞈ, G'uiˬsha mehˆ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ laˇ? G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. G'uiˬsha cawˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve hk'aˬ hk'e, G'uiˬsha yawˇ hteˇ paˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi beuꞈ hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve peuˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, venˇbaˆ te hk'e jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu teꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ laˇ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh laˇ ve yawˇ ve Yaˇ hpu teꞈ oˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ ve k'oˆ ve G'uiˬsha ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve mehˍ. Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ ehˉ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve nyi ma nuˇ nehˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ heuˆ la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ peu daꞈ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ leuˉ leh shiˍ tuˬ awˬ pon yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve yoˬ. Mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e ve yoˬ. Oˇ, yaꞈ puiˉ mehˍ, mvuhˇ kaꞈ hpeuꞈ la law yaˇ-oˬ. Haˉ kuiˬ teˇ kaꞈ kaꞈ g'a ca hehˉ. Chaˇ chehˇ naˍ? Chehˇ ve mehˍ. Ngaˬ pon haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ a tcuhˉ piˇ laˇ g'a laˇ? Haˉ kuiˬ maˇ cawˬ, chaw biˇ peuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chaw naˬ hk'a jaˇ kuiˬ awˬ nu paˇ teˇ pawehˇ cawˬ ma nawˬ haˉ hpehꞈ leh. Hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ca shu maˍ laˇ. Yawˇ haˉ kuiˬ paˇ lo ve chaw naˬ lehˬ, teˇ haˉ ma naˬ jaˇ hk'a chehˇ ve yoˬ. Suh ve htaꞈ kawˆ jaˇ ve hk'e le te leh hk'a hawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ zuhꞈ maˇ g'a taˇ. Aˬ ma hk'a cawˬ hk'a ve leh oˇ paˇ teˇ hk'aˇ mehˍ. Yawˇ mehˍ suh la ve htaꞈ g'a cawˬ cawˬ kawˆ ve law. Oˇ, yawˇ mehˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw naˬ, maˇ shiˍ ve chaw naˬ, maˇ shiˍ a ve teˇ k'o yawˇ hk'aˬ kaˬ lo k'ai tuˬ naˬ. Oˇ, Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hk'aˬ ma cawˬ naˍ mehˆ haˉ ve, 20 baꞈ cawˬ ve yoˬ. A mehˆ hk'a jaˇ paˆ k'oˆ ma yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˍ. Oˇ, a mehˆ htaˇ oˇ hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ suh k'oˆ ma. Haˉ, yawˇ mehˆ oˇ htaˇ ngaˬ nyiˇ g'aˇ tawˇ k'awꞈ daꞈ ve G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ law. Yawˇ ve co ha hk'aˬ k'ai leh, Oˇ htaˇ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ chiˇ ehˍ k'ai ve yoˬ. Shaˍ leuˉ leh kawˆ chiˇ ehˍ k'ai ve lehˬ, suh taˍ ve chaw lehˬ kawˇ liꞈ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve ce k'oˆ e tehꞈ g'a shiˍ ve pa taw yoˬ. Yawˇ awˬ chawˇ suh ve awˬ lawn htaꞈ awˬ lawn leh g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ haꞈ chehˇ ve Yuˇdaꞈ taˍ awˬ pon leuˉ leh dawˇ haꞈ tuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e ve teˇ yanˇ, Andover Theological Seminary Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo Liꞈ hpu henˇ tuˬ awˬ meh keu taˉ ve yoˬ. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lo ve liꞈ k'uˉ htaꞈ yawˇ g'aw nyi ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ na g'a la ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ ve Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon a shaꞈ taˇ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hk'e le dawˇ law kuiˬ shuˍ daꞈ ve awˬ chawˇ awˇ g'aˇ lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon jehˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ-a, ngaˬ hui teˇ hpaˍ shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ Liꞈ hpu kaꞈ henˇ peuˬ. Awˬ chawˇ-a, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le? Awˬ chawˇ, ngaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ dawˇ ve yoˬ. Daꞈ daꞈ. Hk'e-o, ngaˬ hui hk'aˬ teˇ hk'aˇ g'a ca te tuˬ le naˍ, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ-a ve le nawˬ? Awˬ chawˇ, ngaˬ teˇ k'o, oˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ kuiˬ maˇ mvuhˇmiˬ lo hk'e k'awꞈ ha lehˬ bon hkawˇ te tuˬ dawˇ ve yoˬ, awˬ chawˇ-oˬ. A hpaˇ, nawˬ k'oˆ ve tcuh cawˇ ve k'oˆ ma, cawˇ mehˍ, cawˇ mehˍ. Cawˇ ve yoˬ le, nawˬ k'oˆ ve chi. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ chehˇ-a leh te k'ai yaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ chawˇ nawˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ suh a shaˍ le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ liꞈ hpu henˇ peuˬ tcuh laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Suh hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui lehˬ nawˬ ve bon kanˉ te tuˬ awˬ pon suh aꞈ shehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ k'o maˇ biˇ lawꞈ htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ yanˇ teˇ htehꞈ k'awꞈ a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ nawˬ laꞈ sheh suh aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. 112 hk'awꞈ February ha pa 18 nyi htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ leh Yeˍsaˍmaˆ Enˇ lehˬ, India lo bon kanˉ te tuˬ awˬ pon tawˆ la ve yoˬ. Awˬ ha pa hui shaˍ hpaw chi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1812 hk'awꞈ, June ha pa 12 nyi htaˇ, a lo gaˬ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ lehˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a la ve yoˬ. 112 hk'awꞈ September ha pa 6 nyi htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ teˇ ca lehˬ, Doctor Walker lo iˉ kaˆ tuˬ taˉ ve yoˬ. Yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ-oˬ, nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ yonˍ ve yoˬ laˇ? Yonˍ ve yoˬ law k'o, nawˬ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tehꞈ nawˬ hkanˍ yuˬ g'a laˇ? Hkanˍ yuˬ g'a k'o, nawˬ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ laˇ ve yoˬ. 113 hk'awꞈ, June ha pa 22 nyi htaˇ, Yuˇdaꞈ teˇ ca lehˬ, Georgia naˆ heuˆ sha hpawˇ htaꞈ cuˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ caˉ leh tawˆ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ ehˉ lehˬ, yaˇ hu leh yaˇ paw la paˇ neˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaˇ ehˉ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'a tuˬ piˇ taˉ ve yoˬ. 1813 hk'awꞈ, July ha pa 13 nyi htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ Yangon venˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ, chaꞈ chiˆ jaˇ, jeꞈ nehˆ peh jaˇ leh a naˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon kanˉ te tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ. Meh htaꞈ maˇ mvuhˇmiˬ chi ngaˇ maˇ dawˇ ve hk'e le maˇ heˆ law. Chaꞈ kaꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ peuˬ leh, yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ daꞈ law. Yoˬ le, lawˇ paˍ. Nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ mvuhˇmiˬ chi htawˇ htawˇ chaꞈ chiˆ jaˇ le. Nyi nyi k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ tsuhˍ law le, chaw chi teˇ hui. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ jaˇ peuˬ mehˍ. Peuˬ mehˍ. Aˉ hpiꞈ shiˍ teˇ maˍ ve ngaˇ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Mehˍ. A cehˇ nyi laˇ le. Aˉ hpiꞈ shiˍ oˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ mehˍ le, gaˬ laˬ hk'aˇ tiˉ teˇ g'uiˬ ngaˇ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ lehˬ, teˇ nyi le le chaw htaꞈ mawˬ leh, awˬ hkawˇ kaˇ htawˇ na maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ Hpiˇliˆ geh teˇ nyi ve 12 naˍ riˍ hk'e maˇ liꞈ htaꞈ henˇ taˍ ve yoˬ. Maˇ liꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve saˍ laꞈ Uˉ Anˍ Menˇ geh lo htawˇ g'a henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Meh htaꞈ laˬ ve shu hkawˇ maˇ shiˍ, chi htaꞈ pa taw tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui maˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, maˇ liꞈ teˇ hpaˍ henˇ cawˇ hehˉ vaˬ. Yoˬ, cawˇ ve meh htaꞈ nawˬ k'oˆ ve kaꞈ, chaw chehˇ le naˍ. Chehˇ a ve meh. Ngaˬ nyiˇ g'a htaꞈ maˇ hkawˇ leh maˇ liꞈ maˍ laˇ hpehꞈ laˇ. Aw, hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Meuˇ laˇ, meuˇ laˇ. Gaˬ la peuˬ k'o, henˇ k'ai yoˬ le. Hk'a dehꞈ g'aꞈ g'aw sheˍ mehˍ. Kaꞈ jiˇ, kaꞈ jiˇ, kaꞈ hkoehˇ, kaꞈ hkoehˇ, gaˆ ngeh, gaˆ ngeh, gaˆ jiˇ, gaˆ jiˇ, ngaˆ, ngaˆ. Yaꞈ nyi chi hk'e ceh yoˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ k'awꞈ henˇ laˇ mehˍ. Teˇ nyi teˇ nyi hk'a dehꞈ laˇ mehˍ. 1815 hk'awꞈ September ha pa 11 nyi htaˇ, Ehˇ lehˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Roger William Jackson tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yawˇ lehˬ a shaꞈ 8 ha pa ceh kaꞈ na jaˇ ve pa taw g'a suh taˍ ve yoˬ. Ehˇ lehˬ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ liꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon cuˇ yehˬ hpaw leh liꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo ve a poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, na nyi tuˬ, na sha ve na nyi hkawˇ yaw hk'awꞈ ve htaꞈ teˇ hpaˍ te piˇ taˍ ve yoˬ. 1816 hk'awꞈ htaˇ, Hawˆ teˇ ca lehˬ yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ leh teˇ geh Yangon lo liꞈ te liꞈ yaꞈ ve caꞈ leh teˇ geh gaˬ la ve yoˬ. 1816 hk'awꞈ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve liꞈ peˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. 1817 hk'awꞈ htaˇ, Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ peˇ 1000 maˬ htaꞈ g'a pehˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ teˇ ca lehˬ, Yangon venˇ awˬ k'aw ji lo cawˬ ve Shwedagon yaꞈ k'aw paˇ lo shaˉ laˆ teˇ yehˬ te leh, 1819 hk'awꞈ April ha pa 4 nyi 8 nyi htaˇ shaˉ laˆ lo awˬ lawˉ peuˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve yoˬ. Yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ htaˇ, 1819 hk'awꞈ April ha pa awˬ leh teˇ shiˉ shiˉ ngaˇ nyi htaˇ, a shaꞈ 35 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve maoˍ nawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ taˍ ve yoˬ. Keu keu keu, chaw chehˇ la ma. Meh htaꞈ aˉ k'aꞈ chaw laˬ paˇ ca nyi nyi. Saˍ laꞈ mawˬ daꞈ gaˇ leh ma. Haˉ loꞈ laˇ mehˍ, awˬ hk'aw mui laˇ mehˍ. Chaw mui mehˍ. A loˍ naˍ yaˇ paˍ. Saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ g'aꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ g'aꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ gaˇ-oˬ ma. Oˇ, ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve hk'e biˇ la law. Meh htaꞈ nawˬ ha lehˬ laˇ. Ha lehˬ jaˇ. Hk'e te leh, 1119 hk'awꞈ, June ha pa 27 nyi, shinˉ ngaˇ nyi htaˇ, shaˉ laˆ leh maˇ veuˇ maˇ neˇ kuiˬ lo cawˬ ve g'uiˬ paw hk'aw lo maoˍ nawˇ htaꞈ saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1119 hk'awꞈ, November ha pa 7 nyi shinˉ ngaˇ nyi htaˇ, maoˍ taˍ laˆ maoˍ eˇ hui geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw 13 g'aˇ hk'a gaˬ iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1822 hk'awꞈ, August ha pa 28 nyi gaˬ htaˇ, venˇ awˬ hoˉ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve htaꞈ pa taw, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ baˆ jiˇ dawˬ jawˇmawˇ htaꞈ ca mawˬ daꞈ taˉ leh, shi awˬ g'euˆ cawˬ ve liꞈ hpu leh liꞈ peˆ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Keu keu, chaw chehˇ le naˍ. Chehˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ leh, teˇ g'uiˬ sheˍ jawˇmawˇ ca k'oˆ piˇ shaˍ. Jawˇmawˇ naˍ mawˬ daꞈ gaˇ ceˇ. A shu le. Laˬ k'oˆ piˇ-a. Ha laˬ ha laˬ. Oˇ, chi hk'e ve ngaˬ maˇ te-o, chi hk'e ve ngaˬ maˇ loˍ ve-a. Heh, yaꞈ k'o-e. Maˇ maw maw gaˬ htaˇ, paˆ jiˇ dawˬ jawˇmawˇ saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ loˍ ve miˬguiˬ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ ve geh teˇ geh, Eˇvaˆ venˇ lo chehˇ leh saˍsaˍnaˍ kanˉ te tuˬ a hkaw-anˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1823 hk'awꞈ, July ha pa 12 nyi taˇ vaˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ lehˬ Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ maˍ ve yuˬ tawˆ peuˬ taˍ ve yoˬ. 1824 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ, yawˇ ve taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ leh Doctor Price ve yehˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yangon venˇ htaꞈ laꞈ caˉ lonˉ te leh bawˆ keu la ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ teˇ ca lehˬ, maꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn awˬ heˆ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yangon lo te leh Eˇvaˆ venˇ hk'aw lo pa chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te, 1824 hk'awꞈ, June ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi gaˬ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ ve yehˬ hk'aw lo laˬ leh, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ hpeh yuˬ oˬ. Maˇ hpehꞈ ve le, bon htaˇ, bon htaˇ nawˬ hui a maˇ te ve le. Ngaˬ ve laˇ paˍ nawˬ hui a maˇ te ve le, yawˇ geh leh aˬ htoꞈ ma ve baˆ cawˬ leh le. Lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ, yawˇ htaꞈ htaˇ shiˍ k'ai laˇ. Laˇ paˍ, laˇ paˍ. Ehˉ lehˬ, maꞈ e te caˇ te leh hpu teˇ ha piˇ aˉ hkeh hpeh taˍ ve htaꞈ yuˬ k'aw tcuh taˉ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ leuˆ mehˆ yuˆ htaꞈ hk'aw lo yuˬ k'ai piˇ taˉ ve yoˬ. Maꞈ e lehˬ, yawˇ maw taˉ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Ann htaꞈ htoꞈ piˇ taˉ ve yoˬ. Maˇ maw maw gaˬ htaˇ, awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo g'a kaˇ ve sha taˇ lehˬ, Ann lehˬ Yuˇdaꞈ taˍ htaꞈ teˇ nyi ve 2 naˍ riˍ hk'e mawˬ daꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma liꞈ naˍ. Oˇ ve bon aꞈ pa taw leh, ngaˬ ve 2 naˍ riˍ mawˬ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ g'a ve law. Ha lehˬ jaˇ, nyi shaˍ. Mehˇ htaꞈ ngaˬ Kaˇlaˇ hpu liꞈ htaꞈ maˇ liꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve liꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pfuhˇ caˇ baˬ la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ. Taˇ dawˇ haˍ lawˇ poˍ, ngaˬ nawˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, Ehˇ lehˬ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ gu hteˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, uˉ geh hk'a shuˍ te leh Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ htaꞈ yuˬ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Lawˇ poˍ, chi nawˬ ve maˇ liꞈ liꞈ bvuhˬ tawˆ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ hteˆ leh yuˬ e laˇ taˍ peuˬ. Nawˬ chi mvuh mvuh yaˇ maˇ g'a. Maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ, 1825 hk'awꞈ, January ha pa 26 nyi mvuhˇ shawˉ htaˇ, Ehˇ lehˬ yaˇ miˇ ehˉ Maria Elizabeth Butterworth Johnson htaꞈ paw taˉ ve yoˬ. Ehˇ lehˬ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ paw peuˬ leh 3 ha pa gaˬ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ chiˇ veu leh htawnˍ awˬ hk'aw lo ca nyi taˉ ve yoˬ. Ngaˬ lawˇ poˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ na maˇ suhˍ dawˇ haꞈ jaˇ. Lawˇ poˍ, Oˇ mehˇ htaꞈ ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ haꞈ luˬ tuˬ jaˇ le. Yaˇ baˆ ve kaꞈ mvuhˇ la laˇ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ, leuˆ mehˆ yuˇ htawnˍ hk'aw lo 11 ha pa chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Maˇdaˇleˇ awˬ peˍ lawˬ htawnˍ lo g'a k'awꞈ pa taˉ ve yoˬ. Ehˇ yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ chiˇ taˆ taˍ leh, htawnˍ hk'aw lo ca nyi taˉ ve yoˬ. Htawnˍ chi awˬ hk'aw lo Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ, 1 hk'awꞈ leh 3 ha pa g'a chehˇ taˉ ve yoˬ. 1825 hk'awꞈ November ha pa 4 nyi htaˇ, Ehˇ geh lo Eˇvaˆ venˇ jawˇmawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ gaˬ la leh, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ htawnˍ hk'aw lo g'a tawˆ la tuˬ sha taˇ ca hto piˇ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ, laꞈ haˉ maˇ g'a tawˆ la taˉ. Maˍ loˍ venˇ lo English Myanmar hui hpawnˬ jehˬ daꞈ kuiˬ lo tawˇ caˉ g'a te piˇ taˉ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 1825 hk'awꞈ December ha pa 31 nyi, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ htaˇ, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ htawnˍ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'a tawˆ la ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo gaˬ la htaˇ, yawˇ ve awˬ miˇ ma lehˬ naˍ jaˇ leh zuhꞈ hpeu hk'aw lo zuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Mehˇ htaꞈ lawˇ hpu gaˬ laˇ-oˬ mehˍ. A ma te leh yehˬ kaꞈ yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yawˇ chehˇ haˍ ve awˬ yanˇ awˬ mawˬ k'oˆ-e, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma maˇ sha k'oˆ yoˬ. Chehˇ haˍ ve laˇ. Yawˇ awˬ maˇ caˇ ve mawˬ laˇ. Maˇ maw maw gaˬ la leh, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ leh Doctor Price hui lehˬ, maˇ jawˇmawˇ hui loˍ ve hk'e, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon tawˇ caˉ te ve htaꞈ Eˇvaˆ venˇ lo k'ai leh g'a ca te piˇ taˉ ve yoˬ. 2 hk'awꞈ leh 3 ha pa hk'e maw taˉ ve yoˬ. 1826 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ teˇ caˇ lehˬ, Maoˍ Eˇ Maoˍ Sho-eˍ peˇ hui leh Yangon venˇ lo te leh, Cawhkaˍmeˍ venˇ lo k'awꞈ pa chehˇ taˉ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ ကုန်သွယ်ရေးစာချုပ် ချုပ် tuˬ ga piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, 1826 hk'awꞈ November ha pa 24 nyi htaˇ, liꞈ teˇ peˆ g'a taˉ ve yoˬ. Liꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma Ann lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈtanˍ lehˬ nyi ma maˇ sha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ mehˉ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ g'aˇ jehˇ k'ai-oˬ laˇ. ဦးရွှေပေး၊ ဦးအေး၊ ဒေါ်မင်းလေး၊ ဒေါ်သု leh awˬ ceˬ ma Deborah hui ca haꞈ yuˬ la ve yoˬ. Yehˬ hk'aw lo maˇ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, ehˉ ve tuˍ hpfuh lo ca nyi taˍ ve yoˬ. Oˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ gaˬ la-oˬ law, haˉ haꞈ yuˬ laˇ. Yoˬ mehˍ, gaˬ la-oˬ ve. Oˇ, huiˍ jaˇ hehˉ. Yoˬ, huiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ mehˉ htaꞈ dawˇ nawˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ mehˉ htaꞈ tuˍ hpfuh la tcuhˉ suhˍ k'ai laˇ. Eˬ, haˉ laˬ hk'e teˇ geh k'ai ve yehˬ. Saˍ laꞈ lonˉ chi ve yoˬ. Ngaˬ mehˉ htaꞈ oˇ htaˇ k'o teˇ geh G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ chaw yaꞈ nyi k'o, a jehˇ k'ai-o. Chi hk'e ve haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ leh hehˆ puiˉ hk'aw lo teˇ g'aˇ tiˉ 40 nyi awˬ yanˇ yuˬ leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. 1834 hk'awꞈ April ha pa 10 nyi htaˇ, saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ leh saˍ laꞈ ma Saˍraˍ hui htaꞈ Reverend Mason leh laꞈ k'awꞈ toꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ma Saˍraˍ lehˬ, yaˇ chaw hui geh ศาสนา kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1835 hk'awꞈ October 31 nyi htaˇ, saˍ laꞈ ma Saˍraˍ lehˬ Abigail Ann Jackson htaꞈ paw taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ meh htaꞈ ngaˬ maˇ kaꞈ dawˇ law law le. 1845 hk'awꞈ September ha pa 1 nyi, mvuhˇ lawꞈ k'aw 2 naˍ riˍ htaˇ, saˍ laꞈ ma Saˍraˍ lehˬ na jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a jehˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ lehˬ, maˇ lo gaˬ la ve 33 hk'awꞈ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a lo teˇ hkui teˇ yanˇ k'oꞈ e taˍ ve yoˬ. 1846 hk'awꞈ June ha pa 1 nyi htaˇ, Hamilton venˇ lo chehˇ ve Emery Chubbuck htaꞈ saˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˬ lehˬ laꞈ k'awꞈ toꞈ heuˆ taˍ ve yoˬ. 1846 hk'awꞈ November ha pa 21 shiˉ htaˇ, Chehˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. 1 hk'awꞈ leh 7 ha pa htaˇ ehˉ, miˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Emery lehˬ, saˍ laꞈ ma Saˍraˍ ve awˬ lawn htaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'aˇ g'a jehˇ k'ai taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ceh tuˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hello. bon kanˉ te leh a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ mvuhˇ miˬ, bon hkawˇ awˬ g'euˆ yuˬ laˇ leh, shaˍ laˇ lo yuˬ daꞈ taˍ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon kanˉ te leh a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ mvuhˇ miˬ, bon hkawˇ awˬ g'euˆ yuˬ laˇ leh, shaˍ laˇ lo yuˬ daꞈ taˍ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ maˍ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha bon kanˉ te leh a shaꞈ taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ maˇ mvuhˇ miˬ, bon hkawˇ awˬ g'euˆ yuˬ laˇ leh, shaˍ laˇ lo yuˬ daꞈ taˍ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ maˍ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ laꞈ shawnˍ piˇ g'a ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yawˇ maˍ taˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ tuˬ hkanˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ hkanˍ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ maˇ heˆ k'o, chaw hk'aw lo yawˇ maˇ chehˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi shaˍ leh a, chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh na bon shehˉ suh loꞈ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh Nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi nyi taˍ le. yonˍ veuˬ laˇ leh, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ shiˍ taˍ ve, yaꞈ nyi k'o, uiˍ laˇ mvuh laˇ chehˇ veuˬ. Chaw ceuˬ maˇ shuˍ, hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ, dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ htawˇ, G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ yawˇ chi nyi taˍ leh, bon hkawˇ htaꞈ yawˇ maˍ taˍ ve, yaꞈ nyi k'o, yonˍ ve chaw maˇ la peuˬ. Loˍ ve hk'aˇ ve hk'aˇ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ maˇ hpfuhˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ chi nyi taˍ leh, loˍ ve hk'aˇ ve hk'aˇ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ maˇ hpfuhˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ chi nyi taˍ leh, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha bon kanˉ te ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ peuˬ. Loˍ ve hk'aˇ ve hk'aˇ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ maˇ hpfuhˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ chi nyi taˍ leh, loˍ ve hk'aˇ ve hk'aˇ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo yawˇ maˇ hpfuhˇ nyi, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ chi nyi taˍ leh, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha bon kanˉ te ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ laˇ peuˬ. A pa yonˍ daꞈ taˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ taˇ laˇ sheˍ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo le G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ k'oˆ taˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve le shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ, a poˍ hk'ai ve teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui KLPA nehˬ awˬ hk'aw lo le KLPPS Liꞈ hpu co yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve Saˍ laꞈ ma Tiˍ daꞈ hk'aiˍ le yawˇ laˬ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ cehˬ nyi cehˬ g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon ha leh dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ laˇ law laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'a dehꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ chehˇ taˍ ve, yaˇ nyi yaˇ nu teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce loꞈ e tuˬ nawˬ k'awꞈ caˉ leh nyi aꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ g'a te chehˇ ve yaˇ nyi yaˇ nu teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a jiˆ loꞈ la ga taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve awˬ ha htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ chiˇ aꞈ taˉ ve hk'e taw taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ te maˇ g'a htawˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo leuˉ leh chiˇ aꞈ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ tehꞈ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i jaˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hk'a gaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh lo htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le geh lo lo chehˇ ve chehˇ a cawˬ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ la law laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ k'ai la taˉ ve teˇ g'aˇ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ geh lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh htehꞈ piˇ law piˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh online awˬ hk'aw lo chehˇ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve g'a te chehˇ ve, g'a nyi leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le teˇ yehˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ. Chi htaꞈ cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha yaꞈ nyi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'a e g'a nuˇ kuiˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ baˬ la leh, awˬ g'uˇ suhˍ pa a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh lo nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'awꞈ g'aꞈ mi htaˇ hk'a geh teˇ shiˉ kaꞈ maˇ k'ai keu la kehˬ hiˉ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'aw lo htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ yanˇ teˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ peuˬ ve hk'aw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ htawˇ nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ leh teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ la ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ hpehˇ piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Laˇ huˍ k'a meh naˍ baꞈ 299, 299 nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ. Ca mawˬ peuˬ ve k'o, teˇ geh tuˬ huˉ leh teˇ geh chiˇ mvuh a veuˬ. အခက်ခဲအတားအဆီးကို ကြားမြင်ရတဲ့ ခံနိုင်ရည်ခွန်အားမွေး သက်ဆုံးထိတိုင်အောင် အလင်းမီးအိမ်ပေါ်မှာ သူပြုခဲ့သာသနာ ဆရာကြီးယုဒသန် သူပြုခဲ့မိတိုင်း ယနေ့တိုင်ထွန်းလင်း မေးမေးလို့မသွား ကိုယ်ကျိုးဆုံးအသက်တာ အမိမြေတစ်ဖက်မှာ သာသနာမျိုးစေ့ကျဲ မြန်မာပြည်အတွက်လည်း အလင်းဖြစ်စေပြီ ယနေ့ယုံကြည်သူများ ကယ်တင်ခြင်းတရား လူသားတိုင်းသိအောင် ထပ်ဆင့်ဝေမျှ ပြင်ဆင်သင့်နှလုံးသား လက်ဆင့်ကမ်းဖို့ရန် ယုဒန်တို့ပင် ဒီနေ့ပြုလိုက်ပါ ဆရာကြီးယုဒသန် သူပြုခဲ့မိတိုင်း ယနေ့တိုင်ထွန်းလင်း မေးမေးလို့မသွား ကိုယ်ကျိုးဆုံးအသက်တာ အမိမြေတစ်ဖက်မှာ သာသနာမျိုးစေ့ကျဲ မြန်မာပြည်အတွက်လည်း မြင်နိုင် အစေခံစိတ်ထား အခက်ခဲအတားအဆီးကို ချမ်းမြေ့စေ ခံနိုင်ရည်ခွန်အားမွေး သက်ဆုံးထိတိုင်အောင် အလင်းမီးအိမ်ပမာ သူပြုခဲ့သာသနာ ဆရာကြီးယူဒသန် သူပြုခဲ့မိတိုင်း ယနေ့တိုင်ထွန်းလင်း မေးမေးလို့မသွား ကိုယ်ကျိုးစွန့်အသက်တာ အမိမြေတစ်ဖက်မှာ သာသနာမျိုးစေ့ချေ မြန်မာပြည်အတွက်အလင်း အလင်းဖြစ်စေသည် ဆရာကြီးယူဒသန် သူပြုခဲ့မိတိုင်း ယနေ့တိုင်ထွန်းလင်း မေးမေးလို့မသွား ကိုယ်ကျိုးစွန့်အသက်တာ အမိမြေတစ်ဖက်မှာ သာသနာမျိုးစေ့ချေ မြန်မာပြည်အတွက်အလင်း အလင်းဖြစ်စေသည်။